Hai semuanya, apa kabar? Kalian siap ketemu pemburu paling keren dari utara? Siap? Ini dia, si burung hantu salju. Bayangkan mereka bisa terbang sampai 80 km per jam. Wush, mereka makan tikus, bebek di air, bahkan bangkai. Hebat kan? Mereka tinggal di tempat yang super dingin loh, kayak es batu semua. Dan mereka harus pintar-pintar, soalnya di sana ada beruang kutub juga. Coba lihat matanya, tajam dan misterius banget, bikin merinding. Burung hantu salju, benar-benar keajaiban alam, langka sekali. Jangan sampai ketinggalan, tonton terus untuk tahu lebih banyak tentang pemburu kutub yang misterius ini.